members. I will speak in Kokborok, English and Bengali. Thangnai 5 tarik January o Mohamanya Rajyapal bhashonni amendment no twi somorthon khaina ang kok sao, tobe Mohamanya Rajyapal no ang hambai rwna muchungo, Kokborok bai bo phai sokpaiwi bo sombodhon khaimani jotono chwngno members rokno Bangla bai bahaino bono hambai ma rwo aboni bagwi. Kok hwnkhe hai se number one, sob kichu nirbachon wngwi thangkha. Phiyaba village committee nirbachon khe tang khaijakya. Je jagao Bidhan Sabha paimani pore duita seat kaisa khe ba Boxanagar thwimani bagwi tei kaisa hwnkhe ba MLA resign rimani bagwi election wng thangkha. Whereas ADC ni duita constituency by election abo bo khaijakya, DC election bo khaijakya, abo kebo nang bondo kebo nang. Double engine sorkar wng tongo hwnkhe, sabka sath sabka prayas wng tongo hwnkhe, a DC election final tamna se boi wngkha ba. Sob kisi chwngno wngya bo bai. O DC election khaiyani bagwi tamo wngkha, obhibhabok kwrwi hwnwi tongkha tabuk. Grami tongdi o ADC area ni. Election khai je dolni kwbang je chajaknai bono pai thangnai. Tamni bagwi DC election khaijakya wngkha. Ang sorkarno onurodh khaio, daki daki khe DC election bo khaijaknai wngthung. Tamo hwnkhe election khainani bebak belai dorkar. Jonogonni sarte, ADC ni borokni sarte, sob municipality election, gram panchayat level election bo prai 3 bosor kasa kasi tongkha, ta DC election khaijakya. Ar DC election khainani tai by election duita ADC constituency tongo, Kulai Champahour tei Mandai Pulinpur. Abo bo by election khainani hwnkhe sorkar o dristi akorson khlaio, abo bono khainani bagwi. Ang bisi kok kwbang to sakra, ang nukjakha tamo hwnkhe chini jonojati todonto oncholo tamo nukjak hwnkhe drugs chalai sikla jubok juboti rok aswk tini tongmani. Porasona agi je khaimani tabuk kolom komwi thangkha. Je jua porasona khai tongmani, pori tongmani abo komwi thangkha. Tamni bagwi hwnkhe buma bupha chakri khaiphano bwsa bwtwi rok college o thangyawi drugs chalai kwlai tongmani. Age ang Shillong o pori phuru nukmani, ani roommate rok Naga rok sal thang phano ri swnglaiwi injection na nalai. Hwnkhe aro tabuk Tripura se nuk phaisio drugs chalai mani. In those days, 92, 93 jo. Tabe emon bagi drugs ni problem no bari thangkha. Abo no kirinani belai. Karon drugs se ses wngna nai tongkha abo obostha. Borok duniya tamo choli tong, tamo wng tong, bono kunu khobor kwrwi. Drugs khai tongo. SIT, chini jonojati todonto oncholo kaham khe sakya khe, tei SIT positive mangnai. Ang kha tongo. Karon emon bagi drug o aswk wng khlai tongkha, abo sana nangkha. Boni bagwino o drugs ni probonotano aswk tino komwi rwnani hwnkhe sub divisional wise 100 ason bishisto omo hai khe rehabilitation center khulugwi borokno ekta doctor consult khaiyawi borokno ekta tonimani borokno bongni health recover khaimani hwnkhe belai chanai. Ang concern department, health department no ang sana muchungo, a bepare druto uddog nawi, sarbik ni sarte, sarbik unnayon ni sarte, Tripura rajyoni bhobishyot, youth ni bhobishyot no chinta khlai, amo hai khe rehab center khulugwi bongno recover khai, health recover khai uddog na belai. Ar tei kaisa kok, education is one of the important department. Chwng jotono sao education, Bidya Jyoti wngkha, omo wngkha, kunu kunu jaga khe swimming pool ni kok sao, kunu kunu tourism ni kok sao. Sikha hwnkhe chini borokni bagwi belai important wngwi mano. Tamo hwnkhe sikha emon jaga thang suk thangkha. School, college, school, higher secondary school wngthung, high school wngthung, abo prai Bidhan Sabha elakani jotoni tongo. Phiya ba sikhani gunogoto man jebebe tolani tongkha. Tamni hwnkhe Gaboromni ani constituency no Tiprasa bisio, Janajati bisio khe kaisa phano Bidya Jyoti kwrwi. Tongo kwrwi ani constituency o, phiya sohor mukhi o khe Bidya Jyoti school tongo. Hai phano abo Bidya Jyoti ni je Bidya Jyoti ni gunogoto sikha wngya je infrastructure wngna tongmani abo nukjakya. Ar bising bwsang jeta constituency o LP school wngthung, high school wng, school o ba ang nai naimani teacher shortage, teacher shortage wngnai no, 10,323 aboni omo wngmani pore shortage wngsinai no. Hwnkhe teacher shortage wngjago, school o thang naimani school room shortage. School room shortage, borok class 8 porjonto hwnkhe tabuk soita room tongo. Please. I'm sorry. Hwnkhe duita room tongo. Aro soita room tongo, duita room kwrwi. Borok nasingwi sima. They have to wait for their class. Abo Noktola LP school tongo, Sultan Mura rogo school tongo, kwbangma. Abo hai rokno teacher kwrwi, master kwrwi, room kwrwi, omo kwbangma. Abono mananiya sikha montri,